Ka di ku nyɛla a nyɛla paɣa so ŋun ŋmɛrila a nɔɣu, mani n-niŋdi bihi ŋɔ binshɛɣu kam, mani n-yɔri bɛ school fees. A ku yɛn yɔrimi ka doo maa beni ka a dihiri o vi wuhiri niriba maa. To tɛɣu doo maa kpi n-naai ka a nya nyin noo yɛn zaŋ bihi maa chaŋ afanim yiŋsi ni kpibisiya ni bɛ yi she nɛma yɛli ba domi bɛ ba kani zuɣu, bɛ ba so ŋun daa ka bukaata maa. Wula ki tum ni tum beri ka zia m bori nyin kpe heaven kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247 kaman how? Assalamu alaikum wa rahmatullahi Abdulbasit Kwechiriya Kaman How program zuɣu on Abuɣinongu segment ka ti kana ni ti ti zaŋ li ti a n ku yɛn teegi a mi ni ti bɔri yomi a yi nyɛla new to our channel ti yɛn ka a subscribe ka deei bell anytime ka ti yɛn zaŋdi bin maŋa tiri a na Kaman How program zuɣu a nyɛla ŋun yɛn diri di daanfaani eh zuŋɔ yɛltɔɣa maa ti yɛn chaŋmi ti yɛli yɛltɔɣa shɛli din be ti ʒinɛli ni since 18 kurumbuna ya ka ti tiri bi yuundi gbaari zuŋɔ ka ti yaa zaŋ ti bilim hankaya ni ti shihili nya nya din tu ni di chani shɛm ka di chani maa m-bala bee di gbaligiya. A yi kana ti yuli Naawuni ni nam dunia ka nam paɣaba zaŋ niŋ dunia paɣaba n-nyɛ dunia daantaliga paɣaba n-nyɛ dunia viɛlim paɣaba n-nyɛ the beauty of like the whole eternity maa living maa zaa paɣaba n-kana ti niŋli kolimbu ka di mali biɛhigu mini yulibu. A yi kana dunia ti ni ʒiya maa from paɣa ka ti zaa yina yuuni yi giligi bee every 10 years a yɛn nyami ka bɛ yɛli ni population census ka yɛli ni pumpɔŋɔ ti daadam biɛligu ban beni paagi n-ŋɔ bɛ paagi n-ŋɔ bɛ paagi n-ŋɔ binnamda duuma izini yi yi paɣaba soli ka ti zaa doli n-kana dunia. To ti yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli maa chani ti gbaari paɣa mini doo yɛtɔɣa bee so far as doo yili ni concern ka bia bee bihi dɔɣibu be din ni. Di tooi zoomi ka ti manim ŋɔ bia ti ʒini m-paai bɛ paɣaba ayi paɣaba ata. Yɛltɔɣa shɛli din yɛn yina bɛ noya ni bee bɛ ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli bahi na yɛn nyɛmi, a yɛn nyami ka Siirina pili o yidan yɛltɔɣa bahi na. Bɛ yi dari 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 a ni nya ka Rahima zaŋ o din kana. Bɛ yi dari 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 a ni nya ka Mariam gba zaŋ o din kana. Lala ka bɛ yɛn gbahi dabba maa n-lɛbigi ba ti tab hali nti yiɣisi nimaani. Naawuni mi nama n-nyɛ li, Naawuni ni bɔri ba shɛm ka o nam ba maa. Ka so yɛn yaa ni di dii bi zooi ti dabba ni ka a tooi ku nya ka dabba paai niriba anahi niriba anu n-ʒiya yɛra. A yi ti yɛn nya ka dabba tooi zooi shɛli nyɛla yuu ni ti galisi shɛli maybe bɛ yɛn yɛrila pagɔra yɛltɔɣa bee paɣaba laɣibu yɛltɔɣa amaa ka bɛ zaŋ bɛ daamiliya yɛltɔɣa yina bee o dundɔŋ ni paɣa yɛltɔɣa yina ka o mini o taba ti yɛra. Di bi zooi dabba sunsuuni di tooi bela paɣaba side. Ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli zaŋ kpa di polo maa m-bɔŋɔ, M manim ŋɔ, di tooi zoomi ka ti wumda Naawuni yi ti paɣa yiko ka o yɛn tabi sɔŋ doo in a way of financially bee liɣiri ka o yɛn zaŋ tabi sɔŋ doo maa domi Naawuni ni ku nam paɣa dunia maa o ni ku pɔhi a binshɛɣu kam ku nyɛmi nyin paɣa a ku mali suɣulo a naala a dunia yɛlli kam maa. Doo yili maa ni yɛn niidiri ni a niŋ binshɛɣu kam suɣulo ka a yɛn zaŋ niŋ li. Doo ka Naawuni puhi tuma ka di ʒiya ni o ni yɛn niŋ binshɛɣu kam maa di yɛn ʒirila laɣiri, bihi yulibu laɣiri, paɣa yɛlibu laɣiri, ti dima liɣiri, ti chɛmi ashibiti liɣiri. To Naawuni yi ti niŋ paɣa yiko ka o tooi tabiri sɔŋdi doo ŋɔ maa side maa, a yɛn nyami ka paɣa maa ka ŋun yi pa kpuɣi o maŋ ti zali za shɛli bee ka o zaŋ li yina ka di ti leela kamani yaa feeling nyɛli zaŋ ti doo maa, mama ni niŋdi ŋ-ŋɔ bɛ ku chɛla bihi maa jɛlima, bɛ ku chɛla ŋ-ŋɔ jɛlima. Ɛɛh din di ka taali Naawuni bi kpuɣiri a taali a yi yɛri laa bee man doo ŋɔ gba n-ka soli ni n-kpuɣi a taali a yi yɛri laa domi ka a tuma n-di pun nyɛli di zami ni n responsibility bee doo ŋɔ responsibility n-nyɛli ni o niŋdi ŋɔ maa zaa bɛ di ti niŋ ka di zani o ka a ʒiri li. Ni bɔri shɛli ka yɛri yɛltɔɣa ŋɔ maa tooi zoomi ka di nyɛ kaman n kamina kpe ŋ-ŋɔ ni ti ti yɛli m manima, ti tizo paɣaba ni ti tizo bihi ni ti paɣaba ka bɛ baŋ Naawuni ni nam doo maa ka tibigi paɣa doo sani maa. Lala n-nyɛ li ka nyin paɣa gba di tu ni a mi Naawuni ni tibigi doo shɛm bee Naawuni ni ti doo jilin shɛli nyin paɣa zuɣu. Doo yi ku bɔra ŋun chɔɣimmi ka wula, ŋun kɔŋmi ariziki ka wula, Naawuni ti o binshɛɣu ka nyin paɣa ku tooi nya li. N taai la example shɛli din tooi zooi biɛhigu ni. Kamani ti yɛli ni paɣaba tooi nyaŋ n yɔri bihi school fees, o tooi nyaŋ n tabiri sɔŋdi dundɔŋ ni ka yi dira. To ti yi yihi dibu maa, din tooi ti zooi pam nyɛmi bihi ŋɔ yɛltɔɣa paɣa maa yi ti niŋdi li, dini n-nyɛ ni o ŋme ba ka o tooi chaŋ o tab sani nti yɛra, Mani n-kul niŋdi binshɛɣukam, di yi di piri n doo ŋɔ ŋun zuɣu n-ŋɔ naan ku niŋ, n-ŋɔ naan ku niŋ. Amaa eh, di mini doo maa ku ka laɣiri bee o ku bahi yoli binshɛɣukam maa zaa. Paɣa so ŋun daa yɛli ni ŋuni n-nyɛ yɛlli kam, ŋuni n-yuundi bihi ŋɔ, ŋuni n-niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ maa. Di bee n-chaŋ shɛli, Naawuni yi chɛ ka doo maa nyɛvili bi chaŋ tooni, ka o daŋ ŋmaligibu ka bihi maa na pɔra. Chuɣu ti yɛn giligina bee nolɔri ti ti yɛn puhi konyuri chuɣu. Lala paɣa so ŋun di nyɛ mani n-nyɛ dundɔŋ binshɛɣukam bee mani n-yuundi dundɔŋ binshɛɣukam maa, lala paɣa maa so bee n-diŋ o ti daalifanima ŋɔ bee ban sɔŋdi kpibisi ya, so bee n-diŋ o nimaani. Di saha ka o yi pa yɛn zaŋ doo ŋɔ chaŋ nimaani nti lan dihi vi pahi kaman bee di yi pa vi. Di saha ka a yɛn nya ka o yɛli a ni bihi ŋɔ maa kpibisi n-nyɛ ba, bɛ ba kpimi ka chɛ ba. Ka o yi pa zaŋ ba na kpibisi ya bee afa so sani ni bɛ ti she chuɣu nɛma ti ba. Ka o zaŋ ba na afa so sani ni o ti sɔŋ ka bɛ yuli bihi maa. Amaa doo maa ni be o nyɛvili ni saha shɛli ŋɔ zaa, doo maa bee m-mali bukaata. Di yɛn zami ni doo maa ka bukaata, mani n-ku sɔŋdi bee mani n-ku yuundi dundɔŋ maa. Di bɔri din be ka wura chuɣu mi paana doo maa ni beni maa, bihi maa ni ye chuɣu nɛma, amaa ka di paai yɛn zaŋ o mi chaŋ ti suhi niriba fiisabilillahi n-yɛli bihi maa o biɛhigu maa mini o nyɛvili maa kɔŋko ka Naawuni zaŋ tibigi nyin paɣa ŋɔ biɛhigu ka di zaya yaa lala time maa ka afa sani bee kpibisi ya ka a yɛn zaŋ bihi maa chaŋ ka bɛ ti she chuɣu nɛma yɛli ba bɛ mi yɛn yɛmi amaa chɛ a doo maa ŋmaligi ka chɛ a ka a nya. Ka di ku nyɛla lala a nyɛla paɣa so ŋun ŋmɛrila a nɔɣu mani n-niŋdi bihi ŋɔ binshɛɣu kam mani n-yɔri bɛ school fees. A ku yɛn yɔrimi ka doo maa beni ka a tahiri maa, ka yɔrili ka doo maa be o nyɛvili ni ka a dihiri o vi wuhiri niriba maa. O yi kani naai, nyin maakimi li pa dikpini zuɣu. Man ŋun a yɛli ni ŋuni n-daa nyɛ n-daa pun niŋda, to tɛɣu doo maa kpi n-naai ka a nya nyin noo yɛn zaŋ bihi maa chaŋ afanim yiŋsi ni kpibisiya ni bɛ she nɛma yɛli ba domi bɛ ba kani zuɣu, bɛ ba so ŋun daa ka bukaata maa. Ni ku ka a kpe ni nti yɛli yɛtɔɣa shɛli ka di na zɔrigindi maa m-bala. Di zuɣu advice n-nyɛ li ka ti ku yɛn zaŋ tim ma nima. Pahimi suɣilo doo yili a yi ti nyaŋ yiko niŋdi binshɛɣu ka a yaa n-chɛ ka a niŋdi li. Naawuni n-zaŋ li dolisi a ni a niŋ li ti bihi maa. A yi ti nyaŋ yiko n-dari nɛma yeend a yidana ka a hɔzilim bee a yaa n-ti a li. Naawuni n-zaŋ la a yiko maa dolisi a ni a mali n-sɔŋdi faamili maa. Naawuni m-mi din chɛ ka o bi zaŋ li dolisi doo maa. Di pa shɛli yi pam zabiri ni pam, di pa shɛli ka o di zaŋ li labisi doo maa polo gba, ka di nyɛla yi ni je shɛli n-ŋɔhi niriba anahi n-di yɛn be dundɔŋ ni. Di pa shɛli ka o zaŋ li labisi doo maa polo, ka di nyɛla nyin paɣa ŋɔ Naawuni n-zɔri a nambɔɣu maa. Di yi di be doo maa polo, di pa shɛli pagɔra n-di yɛn deei li samban ni di bee di yɛn chaŋmi ti kpe aibi shɛli ni Naawuni yi bi yu o. Naawuni di saɣi ka o ti leei da nura because o mali liɣiri din yɛn nu dam, ka o ti leei va nura o mali laɣiri din yɛn nu vari, ka o ti kpe ya shɛli ni o mali laɣiri din yɛn niŋ li. A ni nya ka Naawuni lɛbigi li n-zaŋ laɣiri ŋɔ ti nyin paɣa ŋɔ ni a manajiri family maa. Di saɣi ka a nya ka paɣa ŋɔ ŋun yi pa zaŋ doo maa yi daa ni nti kɔhiri o mini o tabi di ku ʒini. Ai! Di yi di pa man zuɣu doo ŋɔ ŋa ŋun yi ku yi o bi niŋdi binshɛɣu o bi niŋdi binshɛɣu bɛn maakimli ka a nya do so ŋun ka bukaata dunia yaŋ zuɣu ka nyin paɣa ŋɔ kuhi o gili maa zaa, Naawuni yi chɛ ka o nyɛvili bi chaŋ tooni, ka o ku ŋmaligi naai pip, bihi maa yɛn kpalinla kpibisiya. A ni zaŋ o chaŋ afa ŋɔ ma o sani ka o ni o chuɣu ni ni bɛ she nɛma ti ba, bɛ ba kani, ka a zaŋ o chaŋ. Hal kpahima binshɛɣu gba, di yi nyɛla doo maa bi kpimi gba, ka di nyɛla a mini o ku waligimi, yi daamiliya n-larigi di to pam ka a zaŋ bihi maa chaŋ kpibisiya ni bɛ she nɛma ti ba. O kul bee mali bukaata maa o daashili maa liribu zuɣu bee o Naawuni ni tibigi o nya like Naawuni ni tibigi eh batali shɛli maa zuɣu di ti ku yɛn paai chuɣu maa dali bee bimbɔŋɔ Naawuni yɛn mali lala bukaata maa ti a mini doo maa zaa ka yi bi mi din yi shɛli na bee ka nyin ʒiya ni nyɛ ni niŋli di yi di pa ŋuna di naan kuli ka di nyɛla Naawuni yi gbaagi o naa zaa a ka yɛn nyɛli shɛli shee afanim n-she nɛma yɛli bihi maa bee orphanage kpibisiyanim n-she nɛma yɛli bihi maa kamani how program zuɣu ti bilim hankali ni a go n-yi yɛtɔɣa shɛli about ti mothers ti tuzo paɣaba mini ti paɣaba Naawuni yi ti a yiko ka a gbaari ka be doo yili ehe ka a yaa n-taai li Naawuni ni decide ni o design a doo yili maa shɛm m-bala di bi zami ni Naawuni ni design a zahara doo yili ka di ʒiya o yidana da moto ti o ka niŋdi binshɛɣu kam maa Naawuni yi change li vice versa a doo yili Naawuni ni bɔri shɛm ka o kpuɣi li ti a maa di chɛ ka a nini bi tiɣi doo maa. Tim o jilima o dooyili bee eh o yidaantali jilima ni nyɛ shɛli kam domi o ni nyɛ a bihi bala zuɣu. A kuli be n-kɔnsiidi shɛli kam, nyin kɔnsiidim a bihi ni yi chaŋ ashibiti bee bɛ yi chaŋ shikuru ka bɛ sabi a zaara tabili bɛ yuli ka sabi a yidana maa yuli, a lari bee fisha n-tabili bɛ yuli maa. Tɔ ku chɛli gba a bi zɔri Naawuni, nyin tim o di kɔŋko jilima ka baŋ ni di nyɛla Naawuni pini ka o zaŋ li ti o, a ku tooi deei li ka chɛ o. A sɔŋdi o zuɣu bi wuhi ni a fala title maa o sani. Abdulbasit Kwetire, Yusuf Abu Turzong nyɛ n producer on Kaman How a nyɛla new to our channel di chaŋ ya eh kpaŋ a maŋ ka a subscribe ka dihi bell anytime ka ti dropiri content a nyɛla ŋun yɛn pahi ban yɛn nyari puuni Abdulbasit Kwetire Akolana as always a lobi eh ŋun za camera nyaangi zuŋɔ ka di paagi a na maa peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.